amatuko toko chikomo omosimi ngombachi na amatuko 5. Murocho bakanguto buate igoro yechipara tugacha tukangainwa tugatebiwa epara nkole mwere in fact bakabanya gocha bakabanya kobiko muchanga korumate bagatigera nchera wono igo tusi ni wabangina bande batirimbo gete bare kwenda roche toko genda igemo mate roche mongina no gwatige to mwanda ogocha nyoro mwana oibiru no nuko ibwa tukabamenya kare babika baikie para kite bakamenya tenge pare ya kolireki ya elire pare tara koreki abangina bari ku ekibara na bakyare mu amara mu kabe ko gegingerera ekinde kigatiwa amatabe bano togota jantori ko nyara no gweta so togweta na manje to kurusia abantu bamite to jandegete abantu cho kwana ngoro ku Kevin Machuka Barongo chiparanchira chikorosu no mweshimi wo korukumbachi ochire chitamu isato chipara chakerete para ererio kiro gotire gocio kari rogoro rochi kiamogore agotiso mara mukoro para ange 350 meters ochirogoro tigera abana inchi basimeka matoke agache koru junction egoswaya soke skuru Nyamwanga yenda kalimoche skuru Nyamwanga abegete 350 meters agatigera abana inchi basimeka matoke nere koruo mugambi David Otuoma ari metena no yeto moro mwanga abwo yonsi baka mate kio moncha igati sto moro mu obisi yo mochivu wabege to 350 meters yenda gatigera abana inchi basimeka matoke abana inchi basimeka matoke ngobetora akore ngo nyotari go tobeke ro mo kamburi tirero ore chetache tobeka mandamana Njeko Gudeni Sombachi omo MCO Marani mbia sabalika magaseti kondigia gontebinga mware ngese wodi yane kora arigeria magendero arororo na maenenga ase metienye yarebere twegwere chiparange nane ne yine contract ya ruetwe so kama ni ngojunjwe and I think largely they have done a good job nai wete complaints echo na lente office about a few issues that are not complete. Number one, nga chipare chinchikare tibuya naende nchibe kiro moro muisaine naende chinyomba chirenchera bale batigete enchera alafu nogo compact those are issues to capture naende gasiane no MCA apart from proposing on behalf ya abantu gasiane ende no oversight even bintu na take note na inform the resident engineer Maragia, so they are working on it.